Etika batuk dan bersin. Pengertian batuk dan bersin. Batuk dan bersin adalah refleks alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari iritan atau benda asing. Batuk adalah respon tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan, terutama paru-paru, dari lendir, debu, kuman, atau benda asing lainnya. Sedangkan bersin adalah respon tubuh untuk membersihkan saluran bagian atas, yaitu hidung dan tenggorokan, dari iritan seperti debu, serbuk sari, atau partikel asing lainnya. Nah, bagaimana sih etika batuk dan bersin? Yang pertama, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan lengan tangan Anda. Yang kedua, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Yang ketiga, setelah itu jangan lupa membuang tisu di tempat sampah. Keempat, cucilah tangan dengan menggunakan air mengalir dan sabun atau hand sanitizer berbasis alkohol. Dan yang terakhir, gunakan masker terutama bila Anda sedang berada di keramaian atau bersama orang lain. Terima kasih telah menonton video saya. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi.